something new that we are trying here. So jadi it's a performance, and at the same time there's almost like a discussion or forum, just sharing of ideas, sharing of knowledge among us, between us. So kita berkongsi idea. So sebenarnya kita tak ada title pun benda ni, ada persembahan ke, forum ke. So tadi dekat Facebook Fadli was suggesting benda ni kita namakan dia Sembang Dendang. Banyak tempoh hidrasi. Ini Sembang Dendang. So this is a new thing because it is a performance and then just a discussion about the process of work. Okay. So terima kasih. First and foremost, terima kasih. Thank you very much. Luangkan masa dengan kita. New World Order is something yang Akmal keluarkan. Saya sebenarnya pun tak tanya dia, so saya buat andaian sendiri. New World Order ada dua makna, order aturan atau order perintah, perintah kata-kata baru atau aturan kata-kata baru. So pokoknya saya rasa kita cuba cari sesuatu yang baru di sini, kan? New World Order. Okay, Akmal, as you know, is an artist, singer-songwriter, now turning into script writer, production manager, producer, publisher, editor, and all in one. After the moment he left his career as a teacher, okay, so dia akan kerja dia. So we all know Akmal as a singer-songwriter, he write song, perform, and menang anugerah. Kita tahu dia Akmal anugerah dulu, kan? And so many things, a lot of history behind Akmal. Okay, so before kita bincang lebih lagi, kita dengar dari Akmal satu dendangan yang pertama, the first song from Akmal, and then we go into talking and asking him about his process in music, making music. Silakan, Akmal. Thank you for coming. This is more of a bit of performance, and then I'm going to discuss my work, the processes of my work. I haven't planned for any English songs, although I have some. Kita akan buat ni dalam bahasa Melayu. We will do this in English, in Malay, sorry, in Malay, but we will try our best to slot in some English inside. Okay. So the first song is since the idea of me starting as a musician way back in school days was at the Void, di Kolong Blok. So the first song is called Di Kolong Blok itu.
kolong blok itu di tempat yang kita membesar, we grow up there, kita bermain, kita jatuh, kita tersungkur, kita berbual dengan kawan kita belajar isap rokok, we start smoking there at the void deck. So I think it is something special, yang special untuk kita, istimewa sebab other countries I don't know you have void deck or not. So that's why we belong lah somehow, and especially for Malays, because they were buat orang kahwin gitu kan, buat orang kahwin, even for Chinese you have the ceremonies down there. So yeah, something very special to Singaporeans. Seterusnya saya sambung lagi kan. Okay, seterusnya sebuah lagu yang that made me into composer. Sebuah lagu yang waktu pertandingan projek rentak membuat saya seorang pemenang, buat lagu Warga Cinta Dunia. That's when I started to like the works that I wrote down had I believe had some lyrical content, as in it's a bit heavy than more songs on radio. So it's called Warga Cinta Dunia. Okay, gimana?
sebelum kita terus bual pasal lagu, pasal proses, pasal karya-karya, saya rasa antara hal-hal yang penting dalam bergadan seorang seniman, seorang artis adalah hal-hal seperti mereka, kepada mereka membesar, apa yang mengesani hidup mereka, apa yang mereka lihat, mereka rasa, dan kemudian dijadikan tindakan untuk menghasilkan sebuah karya. So, briefly, kalau saya nak kenalkan Akmal daripada mula sampai mula dia bercakap dalam seni atau dia bernyanyi sampai sekarang, saya rasa take hours panjang. So, saya try untuk pendekkan benda ni. Jadi mungkin selepas ini kita kenal lebih dekat ni siapa Akmal, apa yang membuat dia jadi macam ini, dan apa yang ada di belakang kepala dia, apa yang ada dalam lagu dia. Okay, so specifically I'm trying to introduce Akmal because he want to introduce my solo thing longer time, and then just to cut it short. So I'm going to ask him a few questions related to his upbringing, his growing up in Singapore as an artist. I think all that where he grew up and whatever he sees is very, very important in developing him as an artist. Okay, so saya ada 20 soalan kat sini yang awak kita cuma ada masa dalam 3 minit untuk habiskan 20 soalan ni. So tak ada masa untuk awak berfikir, dan so saya rasa apa yang keluar daripada jawapan awak tu yang paling jujur lah kan. This is something I've never asked this question to Akmal before. Dan saya dah duduk dengan dia lah kat malam. And Akmal is my boyfriend. Okay. But we never have this conversation. Kita tak pernah ada. We never have this conversation. Other things, yes. Okay, 20 soalan yang kena habiskan dalam masa 3 minit. Pertama, pada usia berapa Akmal mula menjadi di halayak ramai? 9 tahun. Okay, bila dan di mana Akmal pertama kali memegang gitar? Dan kita waktu saya 13 tahun sekolah menengah, penyanyi di bawah. Okay, bilakah Akmal mula memiliki gitar sendiri? Siapa belikan dan apa jenama gitar itu? Jenama gitar ni kapuk. Waktu saya 12 tahun, saya paksa bawa saya beli, dan saya mengambil masa dalam 2 bulan untuk paksa dia mula beli saya gitar. Okay, namakan 3 orang yang secara tidak langsung atau tidak mengajar Akmal bermain gitar. Raihan. Saya beringat satu orang sebab lain-lain, so saya belajar sendiri. Raihan ke Gobin, yes ke Gobin. Dan okay, bila waktu Akmal mula yakin yang Akmal ialah seorang penyanyi? Mungkin waktu saya menang anugerah 2004. Siapa penyanyi atau artis yang mula-mula Akmal kenal? Mula saya, first okay, Michael Jackson. Sehingga Akmal lagu yang paling awal Akmal kenal. Duet, saya tak tahu tajuk dia, saya tahu lagu nyanyi dia. Duet, I know it's duet. Lagu pertama yang Akmal nyanyikan di halayak ramai? Baladan Nusantara, atau Cerita Nusantara, waktu di pertandingan bola. Siapa penyanyi? Namakan salah seorang ini sebagai penyanyi. Ayah atau ibu? Ibu. Namakan 3 orang yang turut bersalah sehingga Akmal menjadi Akmal yang sekarang ini. Bersalah. Yang terbabil. Pak Hamzah, satu. Guru saya di sekolah menengah yang ajar saya Hai Malay, dan yang satu guru saya yang ajar saya bahasa Melayu di sekolah menengah saya Karachi. Okay, so saya dah skip nombor 11. Saja dah tanya apa salah mereka. Okay, bilakah Akmal mula berkenalan, bermesra dan kemudian bercinta dengan bahasa, kata-kata dan puisi? Sewaktu saya sekolah menengah, sewaktu mengambil Hai Malay. Penulis atau penyair yang Akmal gemari? Rendra. Siapakah seniman yang karyanya mempengaruhi karya Akmal sehingga sekarang? MNC. Penyanyi atau pengubah yang Akmal ingin sekutukan dengan nama Akmal? MNC. Kalau terpaksa pilih antara satu, nyanyi atau mencipta lagu?
Mencipta lagu. Pilih antara satu, Nasib atau Lolo. Lolo. Dalam satu kataan, jelaskan Piramli. Terbaik. Dalam satu kataan, jelaskan Melayu. Bersuku-suku. Dalam satu kataan, jelaskan Singapura. Kuat. Apa-apa je lah. So, creative question. Okay? So, 20 hal yang kita tahu yang buat amal jadi amal sekarang ni. Saya tak tahu macam mana saya salah atau saya tak rasa salah pun. Okay, kita cerita pasal lagu pertama tadi, di kolom blog. Biasa memang hampir semua kita besar di kolom blog. Cuma waktu amal belum ada cerita tentang lagu di kolom blog ni. Dia ada lagu kolom blog. Saya sendiri tertanya-tanya pasal Akmal ni, saya rasa lebih muda daripada saya. Dan apakah waktu dia masih ada lagi aktiviti kegiatan blog. Kan, so according to him, kata dia, it's one of the last Q batch. Lepas tu dah tak ada budak-budak lepak blog lagi. Kan, okay. So lagu ni Akmal tulis, saya rasa baru masih Di dalam mulai sendiri, but saya tak publish pun aku dia sebab dia. So berapa tahun lepas pengalaman blog? Oh, lama. Saya terakhir main blog waktu saya sekolah menengah, iaitu tahun 2000. Saya tulis lagu ni dalam 2008 tahun sebelum saya ambil pengalaman. Okay. So itu yang menarik pasal kadang-kadang ada benda-benda yang kita kongsi, kita berkarya, ada hal-hal yang kita bertindak dengan cepat. Kita rasa kita nampak sesuatu, terkesan sesuatu, kita terus nulis atau buat draft dan sebagainya. Jadi dengan lagu Bawang Lembang ni, rasa ada satu yang dibawa bertahun-tahun at the back of your head, kan? Right. See? So buat lagu ni tahun 2008. Agak-agak bila yang betul-betul macam nak tulis susah ni? Because sebelum saya mula tulis lagu-lagu yang ada berbentuk sini, berat sikit lah, lebih bentuk kerakyatan. Saya mula menulis tu lagu cara tulis adalah lagu cinta, lagu pasal lemak, pasal those kind of thing. So saya tak terfikir yang saya akan tulis lagu ni kecuali satu keadaan pun. Saya teringat yang saya terlihat waktu dulu semua yang main bola orang Melayu. So waktu 2009 saya terlihat sesuatu yang sangat bukan mengejutkan juga lah, sebab ada dua orang main gitar dekat bawah blok tapi dia bukan Melayu. Dan if saya boleh cakap two Chinese girls tengah practice bawah blok. So saya dah tak ada budak Melayu lagi main blok ke? Dah tak ada budak Melayu main gitar bawah blok lagi ke? Sebab dah ada orang lain yang dah take over dengan ini. So then saya teringat waktu saya main blog dan sebagainya. So okay, bila nampak macam the two Chinese girl, dua perempuan Cina yang kita blog. Dan bila selain pasal apa yang lazim ya, budak-budak Melayu main blog. So that effect, is it negative atau positif? I think somehow positif juga sebab bagus budak Melayu tak main blog sebab dia mungkin tengah main atau tengah belajar kat rumah kan. The difference is that satu yang kelainan yang saya nampak ialah budak-budak Cina tu bermain gitar klasik. So yang most probably the music klasik lah, tak ada rock ke apa kan. The negative side is that maybe mana budak Melayu kan, saya tak nampak lagi lah, tak mana. I think maybe kalau lebih pertama mungkin dia perasaan macam ni, buat apa akan jadi dengan budak-budak Melayu kalau tak main bawah blok kan. So akan lain ke orang-orang macam kita yang kita besar bawah blok. So kita ada that community, they have all the ideas, all the culture and all the language business. Kita jarang berbual English di bawah blok. So maybe I think ada sikit concern kan. I think just okay then. Bila nampak tu, how do you process itu making a song? Macam mana proses tu?
balik terus tulis lirik ke Saya cuma ingat balik apa yang saya belajar Roblox tu. So like you macam kalau dekat Amerika dia call it street lah apa yang namanya. So saya ingat satu benda saya belajar Roblox, saya tahu saya belajar main gitar, saya belajar isap rokok, Roblox juga, saya belajar buat kawan. Sebab waktu tu saya pindah dari Bukit Panjang pergi ke Susukang, dan Susukang waktu tu masih barren, tak macam sekarang lah, macam tak ada orang kan. So di Roblox cari orang yang mula, apa buat kawan. So tu yang saya belajar, saya belajar buat kawan, belajar main gitar, belajar isap rokok, boleh tak rokok macam isap rokok tak apa. Yalah. satu foto benar-benar boleh kan. Kat sekolah pun belajar satu kan. Betul. Ya, itu bukan salah tempat, salah orang. Okay, so basically ada satu yang saya rasa jarang kita dengar ada nyanyi singer songwriter yang nak berbual pasal benda begini. Because I think why is it important? If you ask me, pasal saya pribadi saya rasa setiap karya seni harus merakam sosio budaya masyarakat pada waktu itu. Okay. So kalau lagu ni kita dengar katalah lagi 30 tahun akan datang. Okay. My son, anak saya dengar lagu saya Tolong Blok. Oh, there's nothing yet. Tolong Blok. But they can use this song as apa reference or study, history of kita. We used to do this, like sama juga dengan macam mana saya dengar cerita-cerita bapak saya tentang Jardin State, ada apa Clifford Pier, very berani. We can only imagine, you see. And that story is very personal, one-to-one. But the thing is, saya rasa kerja seniman, jadi yang penting untuk sampaikan kepada sekeluruhan masyarakat. See, because tak semua orang dapat cerita daripada ayah saya. Saya dapat daripada ayah saya, awak dapat daripada ayah. Tapi secara keseluruhan harus ada sesuatu yang merekam tentang apa yang berlaku pada waktu itu. I think in the 50s there are more songs yang relate to keadaan, lagu Serai, lagu apa Tempat macam negara, what they do, so you can imagine seriously. Semua kita agak kurang apa bila sampai sekarang ni. Okay, so lagu seterusnya pasal markah cinta dunia. Rasa ceritakan sedikit sebanyak latar belakang tentang lagu ni. Sebenarnya saya antara 8 lagu yang saya buat dengan tolong kawan saya untuk bercerita tahun 2009. Saya ingat saya hantar 8 lagu, dan lagu ni adalah lagu yang terakhir. Kawan saya waktu sidik, dia kata kau tak tahu lagu cerita dan kuantai lah, just in case menang kan, sebab dia kata sedap benda ni. Okay, kuantai lah, just arrange pakai apa kahun punya sound, sample semua elektronik. So saya hantar je, dan yang peliknya lagu lain semua tak lepas, lagu ni yang menang. So the proses sebab saya teringat waktu tu tengah hangat Palestin dengan Israel, sama same thing lah. Masih perang pasal Gaza Strip semua kan. So saya fikir tentang peperangan punya itu, dan saya hasilkan karya ni lah, Bahasa Dunia ni. Sebab saya teringat specifically, saya teringat ada dekat berita tu wajah seorang anak yang sedang menangis sebab mak dia mati. Ada tengah mati, tempat dia mati meninggal. So saya ingat the expression, the facial punya expression. So okay, saya kita banyak juga dengar lagu-lagu tentang apa pekaan, tentang apa yang terjadi di seluruh dunia. So yes, itu lagu pasal daripada apa yang dilihat. Dan kalau boleh saya tanya, apa gunanya lagu ni untuk masyarakat setempat? What is it for? Untuk apa? Sampai sekarang saya masih tak pasti sebenarnya apa gunanya lagu ni. Just that sorry. Who are you sharing this with? Because I'm just sharing it with the masyarakat Singapura lah. Mungkin kita terlalu sibuk dengan kejadian seharian. Okay, sebab kita pun susah. Kita sebenarnya lah, kita susah. Hari-hari kita bangun, kita tengok surat, bil lah, apa pada waktu. We have our difficulties. So but di dunia lain pun ada, di tempat lain ada juga ada masalah mereka sendiri, dan saya cuma ingin berkongsi saja. Apakah gambaran yang mereka
sini ada orang tulis bahasa Singapura buat apa lagu orang Singapura sini tak ada. So yeah, for just for the message. Jadi mungkin it's a form of reflection yang macam mana kita susah sini sampai kita complain everything kita complain. I think it's just a reflection of the life itself of the planet. Then maybe that's what it is. Okay, so ke lagu yang seterusnya. Lagu seterusnya ni lagu yang memang saya suka sangat dengan lagu ni. Ada sebab, bukan pasal Rahman. Saya tak suka Rahman sebenarnya. Ada satu thing yang ini lagu bagi saya adalah satu benda yang harus kalau dapat harus diperdengarkan kepada setiap umat Melayu di Singapura. Harus. And it's very very important. Okay, so Rahman, silakan. Lagu seterusnya mungkin anda pernah dengar kat radio dan sebagainya ataupun kat YouTube. Waktu dikeluarkan saya tak fikir apa-apa, cuma saya rasa bila saya tulis lagu ni, bila bayar esok, saya rasa saya pun terkena. Maksudnya dia bukan nak kena orang, bukan nak kenakan orang, dia nak kenakan saya sendiri. Saya suka reflect sendiri lah. So terimalah kerana macam ni. Membaca kini sudah merujakkan bahasa. Oi geram aja buat hati dia berlincah tak